Ang ina mo, lamang na sila. Walang yung Lakers to, mag-choke na naman yata, oh. Sakit nyo na talaga yung Lakers. Kapag nananambak kayo, pinapadikit nyo rin talaga. Daddy Luka. Daddy Luka. Nice pass. Rui, corner. Short. Nice! Umawa pa yun, pare. Grabe. Ang swerte ni Rui, ah. Okay, lamang tayo isa, par. Itagos nyo na rin match winner, Lakers, para pusoy. Panalo yung race to 10, oh. Sibakin nyo na yung Houston na yan. Hindi nila pinapasahan si KD, oh. Amen. Shot clock 5. 4. Huli. Shot clock 2. Nako. Rebound. Nice one. Nice one, Ayton. Ganyan ang gusto ko kay Ayton, eh. Matigas-tigas, eh. Tangin na kasi marshmallow, eh. Daddy Luka. Uy. Uy! Bah! Walang niya si Daddy Luka, guys. Na-divorce lang, puta. Naghalimaw na. Hayop. You know? Si Amin pa yung nagbabantay, ha? Si Amin Thompson pa yan, par. Malagkit din sa depensa yan, eh. Okay, 113, 109. Alaga na lang sa lamang siguro. So Rockets yan, hindi papayag yan. Binigyan na ng play si KD. Nako. Sengun. Tapal ka, boy. Nako. Ang ina, sayang. Ang ganda na ng depensa. Okay lang, sige. Diluka. Uy! Uy! Haliyop! Grabe yung mata. Ano yung kwago? Parang lawi na. 35 points, oh. 9 rebounds, 9 assists. Tig-isa na lang. Triple-double na naman, oh. Nako. Rebound. Okay, hindi kailangan magmadali, ah. Hindi kailangan magmadali. Tinatao na si Daddy Luka ni Amin, no? Bigyan na ribs, bigyan na ribs. Okay, screen Ayton. Roll. Roll, Ayton, roll. Yari ka na, pare. Yari ka na. Daddy Luka. Step, ma'am. Naku, sayang. Lockdown, no? Lockdown si KD, oh. Sengun. Uy, iwan si Lolo Bron. Nice one. Turnover. Libre na si Sengun. Pinasa pa. Sa'yo na yun, eh. Ganda lang nilalaro ng Lakers. Gusto ko yung depensa ng Lakers, pare. Ready na sa play. Lakers, ibigay nyo na siguro yung OKC sa round 1. Areglo na lang. Areglohin na lang OKC kagad. Para tapos kagad. Uy, iwan. Aliyop. Lolo connection. Luka to Lolo Bron. Uy, fast break. Nice one. Turnover. Grabe, par. Ang ganda. Ang ganda ng laro ng Lakers. Ayun, oh. Ikot. Aliyop. Tololo, bro. Nakakaiyak. Huh? Naiiyak ako sa Lolo connection. Lolo Bron. To Daddy Luka. Daddy Luka. Daddy Luka. Daddy Luka. Crossover. Step that. Bah! It's over! It's over! Dagger na, par! Dagger na! Galit na galit, oh! Na-divorce lang si Daddy Luka. Gago, sinumpong na. You know, crossover. Between the leg. Step that. Woo! Wee! Woo! Wee! Ibigay nyo na yung OKC sa first round. Okay nang inang niya nang mapauwi na kagad yung OKC na yan, pare. Ibigay na yan. Okay, sunog na. Bigay na, Reeves. Bigay na. Foul. Nice one. Dagger na yan, Daddy Luka. Free throw. Pasok mo na dalawa. Para tuspok yung mga naka-plus. Nice one. Sure ako may mga umabol sa Rockets dyan, eh. Yung mga umabol ng plus dyan, umaasa. Pangalawang buslo. Bang, bang. Okay, depensa na lang. Titira na lang ng tres yan. Automatic na yan. Patirahin nyo na. Isang sablay na lang. GG na yan. Reed Shepard. Hindi sila makatiro. Si Sengun pa tumira. Abo. Nim, pare. Balik kay Lolo Bron. Balik na. Papauli yan. Nice one. Shoot na lang free throw. Wala na yan. Hindi na pa shootin, ha. Tres na lang yan. Sengun. Uy. Traveling na nga yun, eh. Rebound. GG! GG! Guys, 7-game win streak na yung Lakers, pare. Ang ina mo, lalong na-divorce si Daddy Luka. Nagkanta leche-leche yung mga kalaban ng Lakers. Feeling ko, ibigay na talaga yung OKC dito. Round 1, eh. Wala na. OKC, kabahan na kayo. Kabahan na kayo, pare. Mainit yung Lakers ko, oh. Kabahan na kayo, OKC SGA. Ina mo. Di ka ubra.